Ech begréiss dech dann zréck zu Part 21. Jo, mir gesinn also hei, mir hunn alles erëm gespillt an ech kann iech och d'Preuve gi vun der Iwwersiicht. Et ass elo alles gemaach, bis op dee leschten an op de Bossfight, also dee leschte Level. Mir ginn eis elo natierlech deen hei mol ukucken. Haut steet dann um Programm déi lescht Kier en Octoling Hinterhalt an der Molluskelbude. Jou, also eng nei Map, déi awer dann och zum Virschäin do erëm kënnt. Keen Remap an hei kënne mer wielen wat mer wëllen an ech denken mir ginn do och mat der beschter Waff eran déi mer hunn, nämlech mat der Heldenwaff. Also et ass keng Virgab méi vum Arti, dat berouegt mech vläit bëssen, dat mer och de Bossfight mat deem kënne spillen wat mer wëllen. Ech si gespaant ob et do och Taktike ginn oder net, mee elo denken ech emol genuch gelallt. Level 27, de leschten offizielle Level virum Bossfight, gi mer eis dann elo ukucken. Voilà, dat ass Molluskelbude. D'Dokterlinge wëssen einfach net, wa Schluss ass. Mini-Elektrowels zeréck a mir gesinn, se sinn haut am Doppelpack. Also mir ginn also mol direkt déi Weste sichen. Voilà, an déi West ass schonn direkt futti, dat hu mer jo scho gutt geschafft. Voilà, mir hunn elo schonn een hei. An wéi gesot, hei ass erëm alles ze fannen. Dat heescht, de ganze Level gëtt roueg gespillt. Do eng schéin Hüpfburg scho gewiescht. An dee Level hei ass och online eng grousse Ranz. Sou, ewech mat dir. Also, ech ginn och da scho e puer sichen. Mir maachen dat elo alles an engems, an deemno wéi ech mech kennen. Voilà, do ass mol nach eng Spezialwaff. Okay. Dat ass gutt gemaach. Also do, do muss ech all Respekt ginn. Dat se hei, also et kënnt nach zum Schluss wierklech eng grouss Passage, eng grouss Challenge, alles gëtt drageknuppt. Fannen ech gutt. Voilà, dech gi mer direkt sichen. Ech maachen dech fäerdeg. Du kanns dech net verstoppen, wéi s de wëlls, dat bréngt näischt. Do si mer dann. Voilà, eis Weste ass erëm futti. Never mind. Gi mer mol hei erof kucken, do ass och nach e Kolleg, mengen ech. An hei natierlech och emol oppassen, déi do ze zerstéieren. Mol vläit erëm e bësse verschnauwen. Also dir mierkt, et ass wéi wann s de online giss spillen. Fannen ech och besser wéi se deemools a Splatoon 1 dat Ganzt gehandelt hunn. Voilà, mir sammelen also hei wierklech alles an. Ech freeë mech schonn drop dat hei elo nach erëm 10 mol ze spillen. Géif mer esou Levels spillen ech dann awer erëm gär 10 mol um Stéck, ne? Hust, hust, hust. Voilà, alles schéi brav kontrolléieren hei dann. Voilà, nach 4. Also, mir sinn och nach net alleng hei. So, weg mat dir. Also, ech wäert och meng Spezialwaff elo net direkt asetzen, well ech kucke elo, wéi zum Schluss dat alles ausgesäit. A mir hu schliisslech nach e puer Saachen ze fannen. Voilà. Nach 3, okay. Denke mer trauen eis elo mol geschwënn eng Kéier eriwwer an d'géigneresch Basis. Kucken och ëmmer ob nach alles leeft, well et ass haut, haut muss dat lafen, ne? Do uewen ass elo eng Këscht, déi war virdrun nach net do, mengen ech, ne? Ja, déi ass nach net do gewiescht. Also et ass am Halligalli am Sënn vun, oder mir hunn déi vläit net fonnt gehat. Ja, éischter esou. Alles am Detail kucken. Also Molluskelbuddel ass wierklech och nach eng schéin, schéi Stage am Sënn vun hei kanns de nach gutt vill Saache verstoppen. An ech ka mer virstellen, dat mer vläit Krämpes hunn herno hei och alles ze finishen. Sou, mir trauen eis elo mol eriwwer hei. Sou, weg mat dir. Mol eng Kéier hei nach déi Weste an engems erëm sichen, ne? Sou. Dann muss mer eis eng Kéier hei eriwwer trauen, géif ech soen. Mir kucken emol nach hei eng Kéier alles am Detail. Aha. Voilà, do hunn ech mengen ech Fësch gesinn. Jupp, de Fësch hätt mer dann. Also se kommen ëmmer zu zwee, also Doppelpack. Voilà, do ass de Coupon, also nach keng Schriftrolle, okay. So, mir mussen dech elo awer mol nach do fäerdeg maachen. Voilà, wa mer do. do mol erëm eropkéimen. Ech mengen, mir gestëmmt d'Map erëm fir eis. Voilà, do ass eng Veste, déi huele mer och nach gär dankbar un. An ech mengen, also ech hoffe besser gesot, just wéi komme mir erëm do erop? Wahrscheinlech hei esou. Nee, do war se och net, okay. Mhm. Dann gi mer nach vläit den Ticket do sichen, dat wär och sou keng sou domm, ne? Voilà, de Coupon. Aua, dat wéi gedo. Voilà, do hu mer dann och dat gesammelt. Da froen ech mech awer wou da nach den Schrëftroll soll sinn. Hm. Ka sinn, dat de Part och hei en bësse méi laang gëtt. Okay, déi Säit hu mer, déi Säit hu mer. Déi ass gutt verstoppt. Oder mir sinn einfach ze blöd, dat kann doch vläit sinn. An ech menge mir elo erëm de Punkt erreecht vum Level, mir hunn de Level fir eis alleng. Also gutt genuch Zäit, fir am Detail alles ofzeklappen. Net dat mer do iergendwou erakommen, ne? Dat ass déi Säit. Nei, nei Weeër hei entdecke vum Level. Hm. So, dat mécht mech grad bësse sprachlos, well ech den Knascht einfach net fannen, ja. Hm. Du hast och net. Also ech si komplett iwwerrascht, dat déi sou schwéier verstoppt ass an ech se net fannen. Dat ass jo och am Fong en ideale Level nach fir sou eng Kéier eng Zeen ze rappen, ne? Hei war mer och nach guer net. Dat dat beim Spawn hannert eis war. Ah, dat wär de Loch. Dat wär ze geil gewiescht. Dann hätte mer awer eng Ronn gecrashed, mengen ech. Hm. So, do hunn se, dat hu se gutt gemaach an deem heien Splatoon. Mir haten, mengen ech, an der éischter Welt dee Problem. An der zweeter Welt ass et gaang, well war scho hei erofgefall. Well do iwwerall säitlech hei kontrolléiere ginn. Do waren Ecker, déi mer net am Detail kontrolléiert hunn, kee Face-Checking gemaach hunn. Kommen net eescht déi sou hei eng hidden Plaz eran. Hei wär geil, wann du sou do kenns agoen. Sou do ass dat dann Eci Beci, ne? Mee nee, net ass Splatoon. Sou gutt si se dann awer net. So, probéieren dat emol net, dat ze leuchten, vläit eréischt spawnt. Do kommen ech guer net hin, also dat ass och... Hm. Net dat sein. Se hunn bestëmmt eng Plaz hei nach am Spill drageklackt. Wou s de soss net hikënns. Also dir mierkt och wéi ech hei alles am Detail ofkucken. Ah ech fannen de Knascht net gell, dat ass scho krass. Dir sidd esou Aarschlächer, Nintendo, wësst der dat? Oh mäi Gott, wow. Wow, also dat ass wierklech gäil gemaach. Do gëss de queesch, wann s de net fënns. An domadder eng ganz gutt lescht Schriftroll. Sou, hei vläicht emol erëm erop, ne, fir de Level awer elo zouzemaachen. Mir hunn 12 Minutten. Mir kucke elo nach, wat geschitt, nodeems mer hei dat gepackt hunn. Kucken eis déi lescht Schriftroll am Detail un. An ech muss soen, den Hinterhalt op der Molluskelbuddel war gutt, well ech zur Schwieregkeet komm sinn, fir dat do ze fannen. Voilà. Coupon, ja. Weist mer nach d'Schriftroll direkt. Ah, lo geet dat do op. Voilà, an da geet ee ganz ironescherweis an d'Schrëftrolle kucken. Ach, mäi Mizi, wa sech deng Kapsel opmécht, bass du vläicht ganz alleng. Wann dat de Fall ass, aktivéier d'Kapsel net nach eng Kéier. Ech hoffen, du kanns mir all déi Strapaze verzeien, mäin een an iwwer alles geléifte Mizi. Also do mierkt een nach erëm déi Kapselgeschicht aus Splatoon 1, déi hu se och erëm opgegriffen. Voilà, mir hunn also elo de Kesselportal. Geens fir an. Mir maachen dat awer elo net méi dëse Part. Also mir gesinn dann dohannen eben de Final Boss. Muss ech nach bis dohinner kommen. An ech denken, vue dat mer 13 Minutten hunn, gëtt et erëm Zäit fir nach eng Kéier zréck op Inkopolis ze goen an héchstwahrscheinlech déi lescht Kéier wou mer mateneen online eng Partie spille ginn op mengem Youtube Channel. Eng Ronn Herrschaft. Jo, mir ginn eng Ronn Herrschaft spillen. Also e gudde Level zum Schluss, och wann déi Octoling Hinterhalt ëmmer sou als easy peasy ugesinn ginn. Dir hutt gesinn, ech kréien awer domadder och e Part opgefëllt. Sou, mir passen eis nach bëssen un. Erëm eis bescht Gezei gëtt erausgeholl. Dir mierkt och hei, ech hu kee Bock ëmmer déi 3 Dénger do ze maachen, well et einfach lächerlech ass. Sou, mir huelen den Disperser. An da geet lass an den nach e leschte Rankkampf oder nach en zweeten. An dann ass eben nächst Kéier, wéi dee Projet elo hei virugeet. Ech probéiere elo blind natierlech erëm den Boss eng éischte Kéier. Ech denken net, dat ech direkt packen. An da gëtt eng zweete Kéier nokommentéiert an och eben nach Hidden Secrets Best of Part. Dat heescht, mer sinn herno bei quasi 30 Parts ukomm vum Projet. An Ech denken awer Splatoon 2, och wann et elo während der Mëtt zimlech krass Problemer eng Kéier hat, ass awer e gudde Projet gewiescht en général. Natierlech fënns de ënnert dëser Auerzäit och keng Leit, ass elo um hallwer 12 wou ech dat hei eng Kéier opgeholl hunn, wann se all doheem fort sinn an ech eng Kéier mol en Dag hu wou ech och fräi hunn. An déi GNK-Dudes, déi sinn och natierlech och mit vun der Partie. Sief et Cast, sief et GNK, dat ass wierklech de Ranz vun Splatoon Community, déi se och deelweis futti mécht. Et ginn zwar och gutt Leit, gutt Cast-Spiller, gutt Dest-, also gutt GNK-Spiller, mee. Se maachen sech méi onbeléift, well et och Trolls da ginn, déi einfach erëm alles futti maachen an déi der Meenung einfach, dat déi Community ze kannereg ass an et net wäit wäert bréngen. E-Sport, IH gëtt dat jo mëttlerweil geschriwwen. So, mir gehen eng Kéier op. Mind Games bedreiwen. Voilà. Ach, ich hätte doch noch den, den R gedrückt an die Kassen aber. Also gudde Battle hei awer, et ass elo net dat einfach een do duerchwascht. Dir mierkt, wann een par rapport C minus, hu mer jo eng Kéier elo gesi gehat, eng Kéier de B geet, ass awer e bësse rëm en aner Niveau. An éierlech gesot, ech hunn awer kee Reiz fir mech hei alleng eropzeschaffen, well aner Leit schonn S plus plus maachen. Sou. Ah, dat war e bësse blöd, sech do drop ze fokusséieren, mee bon. All kucken wat eis Dudes maan. Eis Dudes laafen alleng och emmer ran. Bon elo si mer jo och erem komplett. Ech ginn emmer den Highway erop, fro mech net wisou, well deen cool ass. Well ech bessen Zäit domat verplempere wéi et ausgesäit. Hei mol alles nach erem weg maachen. Dee geet awer direkt Face-Checking do maachen, holy shit. Sou, elo ass wichteg eben hei mol, voilà, deen do mer nach krut, fro mech net wéi ech et gemaach hunn. A mir carryen dat hei. Sou, deen ass fort. Ah, GNK, du, ech zielen op dech an du stierfs net. Mee bon, mir hunn eng gutt Féierung hei elo schonn. Deemno wéi. Ah, nee, dat do packe mer elo net méi, elo si mer ze vill dout. Oder vläit dach. Deen, deen, de carryt dat alleng duerch. Dat ass onméiglech, dat do. An zwar finish et. Wow, just wow. Also, mir hunn dann och eng positiv Partie eng Kéier gehat. Dat war eng Kéier Herrschaft, fir déi Leit, déi nach ni Herrschaft solle gesinn hunn. Nächst Kéier dann de Boss Fight, wann ech den Level 9 mol nach virun duerchgespillt hunn, ginn ech an dee ran. An jo, deen Dominik do war ziemlech gutt. Dat war et. Nächst Kéier dann pure Stress op mengem YouTube Channel, well da gëtt de Boss Fight ugaangen. Soen ech erëm Merci fir är Interessi, Merci fir d'Nokucken an nee, ech wëll net nach eng Ranked spillen. Nope. Bis nächst Kéier, maat gutt. Ciao ciao.